Гойн. Сөздүн башында. Го. Сөздүн ортосунда. Ги. Сөздүн аягында. Гу. Эр. Ир. Ур. Га. Ла. Ба. Галаба. Гой. Би. غيبي. غا. فا. را. غفر. غل. با. غلب. طا. غو. طغوا. با. لا. غا. بلغا. غب. نو. غبنو. صا. غت. صغت. غا. لا. تو. غلطوا. غر. بو. غربو. إغ. فير. إغفر. مغ. رم. مغرم. ف. رغ. ت. فرغت. و. أغ. ط. ش. وأغطش. لي. تغ. في. را. لتغفر. غم. ما. غم. غل. لو. غل. غر. را. ك. غرك. غ. ني. يو. غني. غر. را. ما. غرم. غين. Тамгасы жоон тамгаларга кирет. Тыбыштын пайда болушу ха. тыбышы чыккан жерден кичине төмөнүрөөк жерде тилдин түп жагы менен кичине тилдин ортосундагы куш жылчыкта орун алат. Бул учурда эриндер чоюлбайт. Тыбыш үн түйүндөрүнүн катышуусунда чыгат. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون. أن. жана ميم. إما. калкала тамгалары. أب. أقا. أطا. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.